Poila wo sarui kaham joto no aini khlumung yaphai ou. Khe tini yo bo media wo ma phaimo ni karon khe bo se, miya khe 19 tarik yo je keha Jonojati Suraksha Manch hing ye dol, je Christian ongnai rao le ST facility ni batil ma khe nai hing borao ni je demand ni kauma no sang sani choung ou. Tma hingmo le Bharatborsho wo joto religions, joto caste, joto community ni brouh chung tong ou. Abo ni bai no Bharat ni songbidhan no pho chung joto kthalai tongnai bai no soi ya khna. Abo no India is a sovereign, socialist, secular, republic and democratic parliamentary system hingmo dei abo word rao no je lasingmo ni karon le bo no ong khna. Je tini yo secular ni meaning chung joto si ou, je dhormo niropekho hingmo dei khe klái ou. Abo dei khe ongma zaga wo tini yo chung no dhormo no tui ye keha aro wo rajniti thom dei ba division khe ni naimo dei khe chung ma tongmo ni bai ye abo kau no sang san nai ou. Tma hing khe je Christian ongnai pho, Hindu wo tongnai pho, chung joto thangha se, chung keha community ni, keha ekta sampradaya ni joto keha matang wo se tong tong ou, khe aboro chung division ongma kroi. Tma hingmo le aro wo question pho no gbangma phai ou. Question hingmo le jemon, tma hingmo, why not only the ST Christian are targeting? Other community khe, jemon ST Christian chouh bai de, naki tre baki rao bo le abo facility bondo ong ya. Other community pho no tong ou Christian nai. Jemon OBC yo, general wo, SC yo ni sampradaya pho no Christian nai tong ou. Khe aboro ni khetre wo khe muha pho saphi ya, sudu ST Christian rao khetre wo se kau sa ou mon bo ima sam kau se. Khe ang Christian mon bo ye ang bo kau sa ou akhe ya. Jara Hindu wo tongnai, jara Christian wo tongnai, jara Buddhist, jekuno dormo wo tongnai, ong pho no bo kau le sathai klái ou. Tma hing khe Christian ni percentage no chung nai ha hing khe Tripura rajyo wo chung bsuh bang. Tre tre dormo no, dormo bai tulona khe chini sobse kom nai percentage. 5, 6% ba 16% rao mai ou. Khe sara Bharatborsho wo to onek no kom percentage, 2, 3% pho se kaya na. Khe ei zaga wo pami only Christian, ST rao no le target khe phi tha ha, abo no chung question khe thai tong ou. Khe naki government sudu Christian ongnai rao no chouh facility ri bai de, baki je Hindu tongnai rao ba tre tre Muslim ba Buddhist wo tongnai rao sujuk mai ya bai de bo kau tuisa ha brao. Bo pho no ekta question phai ou. Hing khe je Christian missionary rao bai khe je run khemo school, college, aboro rao wo Hindu rao ma pore ya bai de, Hindu ni je students rao aro admission ba jekuno brao ni pore mani sujuk subida mai ya bai de bo kau tuisa phi ha. Khe bodei rao gbangma question phai ou. Aro mi ang chimon mote wo joto, chung joto no nuh ou, Tripura rajyo, Holy Cross pho hing di, tini Don Bosco pho hing di, tre tre Christian missionary rao je run khemo, abo school wo joto community ni joto religion brouh no thanng ye pore mai ou, pore pho tong ou. Khe abo ni bai ye kuno problem ong ya na hing ang ma chung. Khe abar Christian community tongmo ni bai ye facility yo pho no chung jara Hindu wo tongnai pho bonchi tong tong mi hing ye chung taoh jora feel khe ya khou. Khe bobisot pho abo ongma kau ya. Khe omo ni bai ye ang bo kau no se san nai ou. Ami boro chung bai chung wo division khe ye, chung bai chung wo divide khe ye, divide and rule policy thong ye chung kuno lab ong ya. Ma ong khe chini mudda le, asol mudda le kma. Tini chung facility mai yang tongmo le, sujug subida bonchi tong tongmo le kma ni karon no, spo ni karon no. Santha hing khe ba baire ni phathar ni brouh, lokho lokho brouh rao phai ye, chini Tripura wo phai ye, tini yo Tripura ni khetre wo ang sa ou. Je Tripura wo origin jara, je kuno somproday phongthu tini pahari Bangali jara jai ro sthan sthayi basinda. Brao ni cháthai, brao ni tongthai, brao ni sujug subida, brao pho no choungmai ba hai upobhog khe tong, tma hing khe brao pho bro, brao pho chánai nang ou, brao pho thangnai nang ou, hing khe brao pho no boro ni zaga wo tong no, boro ni cháthai no no chá ye tong khe chini je zaga wo, zaga pho chung purbe pho aisai kulai tongma taoh wo pheh ha, bo to sababik. Khe abo dei ma issue rao no, abo dei ma agenda rao no brang tuisa ye sama nangmo zaga khe bo saphi ya, othocho bo Christian samaino ekta percentage brouh ni upor wo target khe ye le tma lab nai. Khe omo ni bai ye brang no ang sanchomo khe bono, je chung bai chung wo division khe ye bodei ma kuno lab ong ya. Chung joto thanngha khe tonglai ma no se chung ma choung nai. Jara Hindu ongnai pho, Christian nai pho chung chini takhu mkhu se. Nung Christian nai church wo prayer khe ou, church wo thanng ou, church wo pray khe ou, nijer ni baoh ye, family ni baoh ye, desh ni baoh ye, somaj ni baoh ye, jara Hindu nai pho no same abo dei khe no brang pho jara dharmikta brouh rao kaham bai no joto lugo bai no kaham bai no prarthona khe ou. Jan jani system wo. Buddhist ongnai pho, Allah ongnai pho no khe tong pho no jan jani kaham bai no, jan jani somaj bai no, ba desh bai no. Khe aboro le tma problem tong ba? Khe asol san thanng khe je dormo tini yo dharmikta kisuta dharmik songstha tongmo ni bai no, kisuta brouh dharmik pho tong ou, abo dharmikta tongmo ni bai no desh rokha ou. Jodi se joto cruel thanng khe, joto se jodi mane ma hinai brang ni khaphang kuno dharmikta jinis kroi ha sing khe purthimbi le dongso nai le kláima se. Khe abo ye ang sannaimo khe bo se, chung dhormo babe yo keha no pho deprive khe, keha no upor target khe ye, chung bai chung wo division khe ye kuno lab kroi. Chung thanngha mani lama ma phai nai. Jeta mudda, asol mudda, abo no tui chung demand ma khe nai. Tai phuh ma samo je phathar ni brouh, lokho lokho brouh phaimo ni karon no chung ro jara origin rao tini yo deprive ha, abo ni bai chung chini cháthai, abo ni bai chung chini cháthai, chini tongthai, chini bibhinno sujug subida government ni hoite phaimo pho no, brang pho equally distribute ong tongmo ba, brang pho che drao ya ong tongmo ni bai, abo ni bai chung onek deprive tha. Je zaga wo chung, nung simple example nai di, ang saha ni je aini chá ye ang bache tongmaimo, tre keha pho abo dei no chá ye bache tongnai nang khe, nichoi ma seih le ha, khe bonsi tong ha, brouh bang khe to abo tong nai no. Khe abo dei ma rao no se chung tini yo nai nang, ma khe Tripura rajyo tini chung nuh tong bangma case, human trafficking tong ou, drugs corridor hing ye chung joto si tong ou, sobse highest rao tong ou, abo dei ma rao no se chung mthaoh khe ham ye, ham nai. Ang bai ye ang bisi kau pho san nai ya, joto no tre waiha hambai janai ye, boro no, joto no tre waiha khlumung yaphaih ye, aini kau pho pai ha, hambai.